dituku dikwabo Yesu uva ulongesha. Baparushe ne balongeshi ba mikenji bava basomba pavaye. Bava bafume kumisoko yonso ya mu Galileya, ya mu Yudeya ne kuchimenga cha Yerusalema. Yesu uva ne bukole bwa kudima weja nangila. Buvaye ujikisha nabo masama abantu. Bantu bakwabo kufika kudiye. Bambula mwena tuneke. Bava bakeba pa kumubwejila munzubu. Kumuteka kumpala kwa Yesu. Kadi bwabunyi bwa bantu kabava bamone pa kumubwejila. Nanku kumubandishila bo mumusonga wa nzubu. Kumushabo mampana makwabo. Kumupwekeshila bo mubulalu bwende. Munkachi mwa bantu kumpala kwa Yesu. Yesu umwanajita badi abantu abo. Kwambile ye mubejine. Mwanetu, mibi yeba mima na kujimina. Kebalongeshi ba mikenji ne baparushe kwele mejine. Muntu jusente kanvidya mukulu nenkung'anyi. Udi mwakujimishe bubi ng'anyi. Se anu vidya mukulu nkayenda. Yesu kumanya meji avo bubela. Kuba konka yene. Nujini mesha mushindwe kwa chini. Chiri chitegeta nchini. Nkwambene. Mibi yebe mimana kujimina. Anyi nkwambene. Juka ent. Kajinji muso numenyene. Mwana wa muntu jine bukore bwa kujimishe mibi pabuloba. Nanku kwambile ye mwene tunekene. Njinkutumine jiyine. Juka. Ambula bulalu bwebe. Upinga na kwebe. Jaka mwe muntu au kujuka. Bantu bonso batangile. Kwambule ye bulalu buvabo bamuladike. Kupinga na ye kwenda wenda utumbisha mvide mukulu. Bantu bonso kukema. Bavwa batumbisha mvide mukulu. Bikala ne bobo abunyi bambane. Lelo tulipa mwana malu adikem. Ke Yesu kupatuka. Kumwana mulambu ishu wa bitadi musombe munzubu wende wa mudimu. Dina jende Levi. Yesu kumubikilane. Undonde. Levi kujuka. Kushiya byonso kulonda Yesu. Ke Levi kulongolele Yesu dide jinene munzubu mwende. Balambu ishi babitadi bavule ne bantu bakwabo bavanabu mujijadi. Baparushe ne balongeshi ba mikenji ba muchisumbu chabo kubinduluka bakonka balongi ba Yesu ne. Nwenu nujinuja nuno ne balambuishi kapitine bantu bakwabo balumulubi bwa chinyi. Yesu kubanda munane. Bantu bajini bukora bwa mubidi. Kabena bakengela munganga to. Anu baji basama. Kebeji bamukengela. Chena muvo kubikila bantu bansongu. Kaji anu bantu babi. Wabalenge chansombelu yao. Bantu kwamba Yesu ne. Balongi bayona baji bajira byakuja misango ne misango.
batendelela kabiji mviji mukulu balongi babaparushe baji benza bya momum kaji balongi bebe wewa bajanu baja banwa Yesu kuba konkane bantu baji buba bikile mujile jajibak nudi mwakuba bambidi kabo abeshila byakuja mwene jibaka muchikala nabwanyi kanwena mwakwenza nankuto kadi chikondu nechilwa chumusha bumwene jibaka jibaji nibashila byakuja Yesu kubelela kabiji lusu mwenwe lune muntu kena mwakupanda chilambe chifyacho bwakwanga tachitetela kuchasa kuchilambe chikulukulu bwali yeye mwenza nanku uji unyanga chilambe chifyacho kabidi chitetele chifyachifya kachene chumvwana ni chilambe chikulukulu muntu kena wela mvinyo mupya mu milondi ya bisebe byakale bwali yeye mwenza nanku mvinyo mupya na pande milondi ya bisebe byakala mvinyo ufumuka fanshi milondi inyanguka kajimbi mpa kwela mvinyo mupya mu milondi ya bisebe bifya muntu kena mwakusanka bwakunwa mvinyo mupya yeye mumana kuna wakale bwalu bantu beji bambane mvinyo wakala kiwudi muhimu